حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9
قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة تجعل بيننا وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع
الإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله دلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ورضاه وقربه وثوابه سبحانه. اللهم يا من مقاليد الأمور كلها بيده وإليه يرجو الأمر كله يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم آمين. أما بعد. Alhamdulillah, pada pertemuan kali ini insyaallah kita akan melanjutkan tentang mazaya syahri Sya'ban, tentang keutamaan dan beberapa hal yang perlu kita ketahui seputar bulan Sya'ban. Pada pertemuan yang lalu kita membahas tentang tahwilul kiblah, tentang perpindahan kiblat yang itu terjadi di bulan Sya'ban. Kali ini di antara hal-hal yang perlu diketahui seputar bulan Sya'ban yaitu tentang raf'ul a'mal, tentang diangkatnya, dilaporkannya amal perbuatan kita. Min mazaya syahri Sya'ban al-ma'rufah raf'ul a'mali fihi wa huwa raf'ul akbaru wal awsa'u. Di antara keistimewaan atau hal-hal yang perlu diketahui di bulan Sya'ban ini bahwa di bulan ini amal perbuatan manusia dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qad jaa'a dzalika fil hadits an Usamah ibn Zaid radhiyallahu anhuma. Sebagaimana yang disebutkan dalam hadis riwayat Usamah bin Zaid, seorang sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah berkata, "Qultu ya Rasulullah." Dia bertanya kepada Rasulullah, "Lam araka tasumu min syahrin minasy-syuhuri ma tasumu min Sya'ban." Kata Usamah bin Zaid, "Aku tidak melihat engkau berpuasa di bulan-bulan selain bulan Ramadan, maksudnya ma tasumu min Sya'ban, sebagaimana engkau berpuasa di bulan Sya'ban." Artinya Sayyidina Usamah bin Zaid melihat Rasulullah berpuasa selain di bulan Ramadan, puasa-puasa sunnah, tidak seperti puasa beliau di bulan Sya'ban. Artinya lebih sering dan lebih banyak di bulan Sya'ban. Di bulan-bulan yang lain tidak seperti puasa Nabi di bulan Sya'ban. Kemudian Rasulullah menjawab, di antara alasan beliau memperbanyak puasa di bulan Sya'ban, Nabi berkata, "Dzaka syahrun yaghfulun nasu anhu baina Rajab wa Ramadan." Di antara alasan Nabi yang pertama bahwa bulan tersebut, kata Nabi, yaitu bulan Sya'ban, itu bulan di mana manusia lalai kepada Allah, karena bulan ini diapit oleh dua bulan yang mulia, bulan Rajab Syahrul Haram, bulan yang mulia, Ramadan Syahrul Quran dan Syahrul Siyam, bulan puasa. Biasanya di bulan Sya'ban ini banyak orang lalai di dalamnya, banyak orang malas, banyak orang kendor. Wah, kemarin bulan Rajab, Masya Allah luar biasa ibadahnya, puasanya, sedekahnya,
karena bulan mulia. Tapi begitu selesai bulan Rajab, selesai pula amal-amal baiknya. Padahal bulan Sya'ban ini sebetulnya kita mestinya meningkatkan lagi. Setelah bulan Rajab, jangan patah semangat, jangan kendur lagi, karena sebentar lagi kita akan melaksanakan ibadah-ibadah yang lebih besar lagi, yang membutuhkan persiapan yang lebih konkret, yaitu di bulan Ramadan. Yang kedua, di antara alasan Nabi memperbanyak puasa di bulan Sya'ban, kata beliau, wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'mal wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Bulan Sya'ban ini, kata Nabi, bulan di mana amal perbuatan manusia dilaporkan kepada Allah Rabbul Alamin. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'im. Dan aku ingin ketika amalku dilaporkan kepada Allah wa ana shaim, sementara saya dalam kondisi berpuasa. Ada yang bertanya, mengapa di bulan Sya'ban amal perbuatan itu diangkat? Kebanyakan ulama mengatakan Allahu a'lam, hanya Allah yang tahu, Allah yang berkehendak. Laporan amal dilaporkan oleh malaikat pencatat amal kepada Allah dalam setiap tahunnya, yaitu di bulan Sya'ban. Tetapi ini bukan satu-satunya laporan, ini laporan tahunan. Laporan amal itu ada laporan harian, ada laporan per pekan, satu pekan mingguan, ada laporan amal tahunan. Yang laporan amal tahunan ini rekapitulasi amal manusia selama 1 tahun. Kalau anak sekolah itu rapotannya. Dalam Al-Quran Allah berfirman, ilaihi yas'adul kalimut thayyibu wal amalus salihu yarfa'uh. Amal-amal itu akan dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kenapa pentingnya untuk kita mengetahui tentang laporan amal kita, supaya kita menutup amal perbuatan kita sebelum dilaporkan kepada Allah dengan kebaikan-kebaikan. Maka kata Nabi, innamal a'malu bi khawatimiha, sesungguhnya amal perbuatan tergantung pada penutupnya. Kalau sering kita tutup amal perbuatan kita dengan kebaikan, maka ini indikasi husnul khotimah. Ini tanda-tanda husnul khotimah. Sebelum amal perbuatan dilaporkan, kita tutup dengan kebaikan. Kita tutup, jangan sampai tatkala amal dilaporkan yang menjadi penutup amalnya adalah keburukan. Maka kita penting untuk ketahui macam-macam dilaporkannya amal perbuatan manusia ini. Yang pertama, ar-raf'u fin nahar wa ar-raf'u fil lail. Laporan harian. Amal kita 2 kali dilaporkan dalam setiap hari. Ada amal siang, ada amal malam. Dilaporkan setiap hari. Sebagaimana yang disebutkan dalam Sahih Muslim, hadis riwayat sahabat Abu Musa radhiyallahu anhu, qala, dia berkata, qama fina Rasulullah bi 5 kalimat. Kata Abu Musa, Nabi pernah mengatakan di hadapan kami tentang 5 kalimat. Di antara 5 kalimat itu Nabi mengatakan, innallaha azza wa jalla la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Sungguhnya Allah itu tidak pernah tidur, dan Allah tidak pantas tidur, karena Allah adalah Tuhan kita yang menjaga semesta, yang melihara semuanya. Di antaranya juga yakhfadul qista wa yarfa'uh, yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar. Dilaporkan kepada Allah amalul lail, amal perbuatan malam, qabla amalin nahar, sebelum amal perbuatan siang. Dan begitu juga sebaliknya, wa amalun nahar qabla amalil lail, amal perbuatan siang sebelum amal perbuatan malam. Maka dilaporkan oleh para malaikat pencatat. Al-Imam Al-Allamah Al-Munawi rahimahullahu taala mengomentari tentang hadis ini, maknahu, kata beliau, maknanya, artinya makna dilaporkannya amal ini,
yurfa'u ilaihi amalun nahar fi awwalil lail alladhi ba'dahu. Dilaporkan kepada Allah amal perbuatan siang di awal malam setelahnya. Amal perbuatan siang, misalnya ini sekarang kita masuk pada amal perbuatan siang, masuk waktu subuh, itu mulai catatan amal siang dimulai. Terus begitu sampai kapan? Nanti disebutkan sampai asar. Dan dilaporkannya itu ketika sudah malaikat pencatat amal siang ini kembali melaporkan kepada Allah. Setelah itu nanti diganti oleh para malaikat yang menjaga dan mencatat amal malam. Terus begitu. Wa amalul lail fi awwalin nahar alladhi ba'dahu. Amal perbuatan malam, kayak semalam kita mulai dari dicatatnya amal kita semalam, selesai malaikat pencatat amal tadi subuh dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini juga disebutkan dalam hadis sahihain riwayat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, yata'aqabuna fikum malaikatun bil laili wa malaikatun bin nahar. Kata Nabi, datang silih berganti kepada kalian malaikat siang dan malaikat malam. Datang silih berganti. Kapan pergantian itu terjadi? Wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asri. Mereka para malaikat itu berkumpulnya di salat asar dan salat subuh. Ya, kayak tadi malaikat malam sebelum sebelum meninggalkan, sebelum melaporkan kepada Allah, nunggu dulu datangnya malaikat siang. Setelah ketemu di situ di salat subuh, di waktu subuh, maka malaikat malam meninggalkan, dia kembali melaporkan amal kita dan diganti oleh malaikat siang. Jadi sip-sipannya itu waktunya asar dan subuh. Tsumma ya'rujul ladzina batu fikum. Kemudian malaikat yang semalam itu bersama kalian, kata Nabi, mereka naik. Ketika bertemu dengan Allah, melaporkan amal kita, fayas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim. Allah akan bertanya kepada para malaikat yang baru melaksanakan tugas itu. Apa pertanyaan Allah? Kaifa taraktum ibadi? Bagaimana wahai malaikat kondisi hamba-hambaku ketika kalian tinggalkan tadi? Sedang ngapain? Manusia sedang ngapain hamba-hambaku ketika kamu meninggalkan mereka? Orang yang ketika malaikat itu meninggalkan kita, sementara kita sedang berada, sedang melakukan sholat, tentu yang dimaksud adalah di sini sholat asar dan subuh, karena pergantian mereka di dua waktu ini. Maka malaikat akan menjawab, fayaqulun, malaikat akan menjawab, taraknahum wa hum yusallun. Ya Allah, kami tinggalkan mereka tadi sebelum melaporkan amal ini, kami tinggalkan mereka, mereka sedang sholat. Wa atainahum wa hum yusallun, dan kami kemarin datang kepada mereka, mereka juga sedang sholat. Jadi dilaporkan sholat itu secara khusus, khususnya sholat asar dan subuh. Makanya dikatakan inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Salat subuh ini diantara salat yang disaksikan oleh para malaikat. Setelah itu tidak tahu perinciannya. Malaikat di sini disebutkan dalam hadis ini hanya melaporkan secara umum. Hamba-hambamu kami datang ya Allah, mereka sedang salat. Kami tinggalkan, mereka juga sedang salat. Nggak tahu perinciannya, wallahu a'lam. Sholatnya dilaporkan detail apa enggak tahu. Ini sholat tapi ngantuk ya Allah. Ini sholat tapi aras-arasan. Ini sholat tapi ya nggak tahu, wallahu a'lam perinciannya. Itu hanya secara umum di malaikat melaporkan kepada Allah, hamba-hambamu sedang melaksanakan sholat, dan pasti yang dilaporkan itu yang sedang sholat. Yang sholat maksudnya. Ketika malaikat meninggalkan, malaikat menyaksikan fulan bin fulan, fulan bin fulan, yaitu yang akan dilaporkan. Tapi ketika malaikat sedang
mau berhenti tugas di akhir tugasnya itu yang belum sholat, ya kira-kira belum dilaporkan sholatnya. Kenapa? Karena asar misalnya, pergantian mereka di waktu asar dan waktu subuh, yang nggak sholat ya pasti nggak dilaporkan sholatnya. Atau sholatnya misalnya agak telat, wallahu a'lam sholatnya agak telat bagaimana. Nah, makanya ini namanya laporan harian. Ada juga salah satu hadis riwayat dari Abdullah bin Sa'ib radhiyallahu anhu, juga di antara di antara amal yang dilaporkan harian itu ternyata katanya bukan hanya di waktu asar dan subuh, yaitu di siang hari juga dilaporkan. Maka dalam hadis Sayyidina Abdullah bin Sa'ib radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli arba'an ba'da an tazula asy-syams. Nabi salat qobliyah zuhur setelah matahari tergelincir masuk waktu zuhur, Nabi salat 4 rakaat kata Abdullah bin Sa'ib. Qabla zuhur itu sebelum salat zuhur. Wa qala, dan Nabi berkata, innaha sa'atun tuftahu fiha abwabus sama'i. Di waktu tersebut kata Nabi, ketika matahari sudah tergelincir masuk waktu zuhur, sebelum melaksanakan salat zuhur, pintu-pintu langit dibuka. Fa uhibbu ayyus'ada li fiha amalun salihun. Dan aku ingin, yaitu amal solehku di waktu itu diangkat. Dan aku ingin kata Nabi, amal solehku di waktu tersebut, yaitu ketika tergelincirnya matahari itu, lingsirnya matahari itu, amal solehku diangkat. Nah, berarti menurut informasi hadis ini juga berarti amal itu dilaporkan juga persis di pertengahan atau di siang hari setelah tergelincirnya matahari. Ini juga didukung oleh beberapa hadis yang lain seperti hadis riwayat Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, arba'un qabla adh-dhuhri laisa fihinna taslim yuftahu lahunna abwabus sama. 4 rakaat yang dilakukan sebelum salat zuhur, yakni qobliyah zuhur 4 rakaat, itu yuftahu lahunna abwabus sama. Dengan 4 rakaat ini dibuka pintu-pintu langit dan dilaporkan amal ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salat sunnah 4 rakaat itu langsung dilaporkan oleh malaikat yang dilakukan sebelum salat zuhur. Bahkan dalam beberapa hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani dalam kitab Mu'jamul Awsat misalnya, dalam kitab tersebut dikatakan qala lamma nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayya ay hina hajara ila al-Madinah ra'aituhu yudimu arba'an. Maka ini masih melanjutkan riwayatnya Abu Ayyub Al-Ansari. Ketika Nabi datang kepada kami di pertama kali Rasulullah hijrah sampai ke Madinah, katanya Abu Ayyub, ra'aituhu yudimu arba'an. Aku selalu Nabi mudawamah. Mudawamah itu terus menerus melakukan 4 rakaat. Ayyudawimu ala salati arba'i rakaat qabla adh-dhuhri, sebelum salat zuhur. Wa qala, dan Nabi berkata, innahu idza zalatis syams futihat abwabus sama'i fala yughlaqu minha babun hatta tusalli adh-dhuhr. Kata Nabi, ketika matahari itu tergelincir maka dibuka pintu-pintu langit, fala yughlaqu minha babun, dan tidak akan ditutup satu pintu dari pintu langit itu, hatta tusalli adh-dhuhr, sampai kamu salat zuhur. Fa ana uhibbu ay yurfa'ali fi tilka sa'a khair. Maka aku ingin dilaporkan kepada Allah di waktu tersebut, yang dilaporkan adalah kebaikan-kebaikan. Ay amalun salih, dan seterusnya. Itu amal harian. Berikutnya ar-raf'ul usbu'i, itu laporan yang dihitung dalam setiap pekan. Dalam berapa hari atau berapa kali dalam satu pekan amal kita itu dilaporkan.
Dalam hadis riwayat Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, tu'radul a'malu fi kulli yaumi khamisin wa itsnain. Kata Nabi, amal itu dilaporkan kepada Allah dalam setiap hari Kamis dan hari Senin. Setiap hari Kamis dan hari Senin. Fayaghfirullahu azza wa jalla fi dzalikal yaumi likulli imri'in. Maka Allah akan mengampuni, memaafkan setiap amal perbuatan di hari tersebut untuk siapapun, la yusyriku billahi syai'an, dengan catatan orang itu tidak menyekutukan Allah. Itu yang pertama. Illam ra'an kanat bainahu wa baina akhihi syahna, kecuali orang yang ada permusuhan antara dia dengan orang lain, amalnya nggak dilaporkan, amal baiknya tertahan, tidak dilaporkan. Dia tidak menyekutukan Allah, tapi dalam hatinya ada permusuhan dengan orang lain, amalnya tidak terangkat, amalnya tidak dilaporkan. Dalam fayuqalu urku hadaini hatta yastaliha, urku hadaini hatta yastaliha. Jadi biarkan, tinggalkan amal orang ini sampai keduanya suluh, sampai keduanya damai, sampai keduanya baikan. Ini juga disebutkan dalam hadis riwayat Imam Muslim, maknanya sama, tuftahu abwabul jannah yaumal itsni wa yaumal khamis. Di sini redaksinya, dibuka pintu-pintu surga setiap hari Senin dan hari Kamis. Fayaghfiru likulli 'abdin la yusyriku billahi syai'a, maka dimaafkan, diampuni oleh Allah setiap hamba yang tidak menyekutukan Allah dengan apapun, illa rajulan kanat bainahu wa bain akhihi syahna, kecuali ada seseorang yang antara dia dan orang lain ada syahna, permusuhan, kebencian, dengki dan lain-lainnya. Jadi dalam setiap pekan dilaporkan amal kita, yaitu dalam setiap hari Kamis dan hari Senin. Makanya ini juga yang menjadi alasan Rasulullah Rasulullah puasa Senin dan Kamis. Sama ketika Nabi ditanya tentang puasa 2 hari dalam setiap pekan, Senin dan Kamis, Rasulullah mengatakan, dzaka yaumani tu'radu fihimal a'mal. Di 2 hari itu amal perbuatan manusia dilaporkan kepada Allah ala rabbil alamin. Fa uhibbu ay yu'radu amali wa ana shaim. Dan aku ingin ketika amalku dilaporkan kepada Allah, aku dalam kondisi berpuasa. Nah, ini yang setiap pekan 2 kali dilaporkan oleh Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang setiap tahun ini yang terjadi di bulan Sya'ban ini, Pak. Saat ini sekarang di bulan Sya'ban ini di bulan Sya'ban ini amal kita dilaporkan. Kapan persisnya? Wallahu a'lam. Ada yang mengatakan nisfu Sya'ban, ada yang mengatakan tidak ada yang tahu. Oleh karena itu Nabi memperbanyak puasa di bulan Sya'ban dan melakukan kebaikan. Karena kenapa? Ya karena kita sendiri tidak tahu di tanggal berapanya di bulan Sya'ban itu amal kita dilaporkan. Makanya dianjurkan untuk mengisi dengan kebaikan-kebaikan, barangkali di waktu itu amal kita dilaporkan. Nah, kalau kita tahu tanggal berapanya amal kita dilaporkan, pasti kita hanya berbuat baik di tanggal itu, supaya catatan amal saya berujung dengan kebaikan. Tapi ketika kita tidak tahu kapan dan tanggal berapa di bulan Sya'ban amal kita itu dilaporkan, maka kita berusaha setiap hari, setiap saat di bulan Sya'ban kita isi dengan kebaikan-kebaikan, khawatir di waktu itu amal kita dilaporkan kepada Allah, dan yang kita inginkan yaitu kebaikan dalam setiap ujung catatan itu. Karena kembali kepada dawuhnya Kanjeng Nabi, innamal a'malu bil khawatim, sungguhnya amal perbuatan itu dilihat dari dari pungkasannya, dari penutupnya. Kalau penutupnya baik, maka insyaallah Allah maafkan kesalahan-kesalahan kita sebelum
sebelum-sebelumnya. Makanya sering kita ceritakan ketika Imam Fudail bin Iyad itu bertemu dengan seseorang lalu beliau bertanya kepada orang tersebut, kam madaita min umrik, kata beliau, bapak jenengan usia berapa? Lalu orang tersebut menjawab, sittina sana, usia saya 60 tahun. Imam Fudail mengatakan, subhanallah, kata beliau, mundu sittina sana tasiru ilallah yushiku antasil. Masya Allah, jenengan usia 60 tahun. Itu panjenengan artinya berjalan menuju Allah selama 60 tahun, hampir nyampe itu. Karena kita dalam setiap hari menghabiskan waktu-waktu ini berjalan di jalan Allah. Tujuan kita Allah, ilahi anta maksudi. Ya Allah, wahai Tuhanku, engkau tujuanku. Ibarat kita ingin bertemu dengan Allah dalam setiap hari ini, kita sedang berjalan. 60 tahun berjalan, kata Imam Fudail, ya bahasa gampangnya hampir sampai ke garis finish. Akhirnya ketika beliau mengatakan begitu, jadi sadar orang ini. Lalu orang ini mengatakan, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Biasanya kalimat ini digunakan untuk apa? Kalimat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun digunakan untuk kematian secara khusus, walaupun secara umum setiap musibah itu kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mereka orang-orang yang ketika tertimpa musibah akan mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi kenapa hal ini hanya diucapkan untuk kematian? Iya, karena kematian ini salah satu dari bagian musibah, bahkan musibah yang terbesar dalam hidup seseorang. Maka dalam Quran, fa asabatkum musibatul maut, maka menimpa kepada kalian musibah kematian. Tapi orang ini begitu diingatkan dengan usianya, padahal dia belum wafat, dia belum meninggal, sudah mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kenapa? Karena dia sadar selama ini nggak pernah ingat dengan hal itu, nggak pernah ingat dengan kematian, nggak pernah ingat mati. Padahal sudah 60 tahun belum ingat mati. Makanya kata Imam Qurtubi dalam tafsir Qurtubi ketika menafsirkan ayat tersebut, beliau mengatakan kematian itu adalah musibah. Tetapi musibah yang lebih besar daripada kematian itu adalah orang yang tidak ingat kepada mati. Itu sudah musibah terbesar. Memang kematian itu musibah, tapi orang yang lupa mati itu musibahnya lebih besar daripada kematian itu sendiri. Makanya orang ini ketika diingatkan dengan usia langsung dia menjerit mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maka ditanya oleh Imam Fudail, Anda paham maknanya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Orang ini mengatakan, iya saya sadar, saya tahu bahwa saya ini adalah hambanya Allah dan saya akan dikembalikan kepada Allah. Itu maknanya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi, sesungguhnya kami ini milik Allah, saya adalah hambanya Allah. Wa inna ilaihi rajiun, dan kami kepadanya akan kembali. Maka kata Imam Fudail, kalau panjenengan sadar bahwa panjenengan adalah milik Allah dan panjenengan akan kembali kepada Allah, maka kata beliau, falya'lam annahu mas'ulun. Maka harus sadar bahwa orang yang nanti kembali kepada Allah enggak hanya sekedar kembali, akan diminta pertanggungjawaban, akan ditanya semua secara detail, akan ditanya oleh Allah. Tentang hal-hal kecil semua akan ditanya. Itu digambarkan dalam surat Kahfi yang kita baca tadi itu. Dalam surat Kahfi yang kita baca digambarkan semua. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tidak tertinggal sedikit pun dari amal yang kecil, yang paling kecil sampai amal yang paling besar, illa ahsaha, kecuali semua ada hitungannya, semua dicatat. Enggak ada. Sehingga orang nanti ketika menerima amal catatannya
mereka akan terkaget-kaget sampai amal sekecil ini ada catatannya. Iya. Sampai amal sekecil ini yang menurut dia itu amal yang remeh. Menurut dia amal yang remeh, baik itu amal yang baik atau amal yang soleh, tapi semua terekam, semua dicatat, semua akan diperlihatkan. Jadi setelah amal perbuatan manusia itu dilaporkan kepada Allah, nanti akan diperlihatkan lagi kepada orang yang melakukan amal tersebut. Dan orang yang melihat amalnya itu akan terkaget-kaget betul, sampai amal yang kecil, yang remeh, yang dianggap mungkin kalau kebaikan itu dianggap tidak seberapa, ternyata Masya Allah di situ dicatat dan pahalanya diberikan. Begitu juga keburukan yang dianggap ini sering kita menganggap keburukan itu ini dosa kecil, tapi di sisi Allah orang yang meremehkan dosa kecil itu menjadi dosa besar, bukan karena dosa kecilnya, tapi karena meremehkan dosanya itu yang kemudian menjadi besar. Wah, ini paling nanti cukup taubat ya selesai. Nah, itu terkadang kita sering begitu. Sehingga kata Imam Fudail itu, kalau panjenengan sadar bahwa panjenengan nanti akan kembali kepada Allah, maka panjenengan harus sadar bahwa ketika kita bertemu dengan Allah, kembali kepada Allah, kita akan ditanya, semua akan ditanya. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Akan ditanya tentang nikmat sekecil apapun yang pernah Allah berikan kepada kita, akan ditanya semuanya. Maka barang siapa yang sadar bahwa dia akan ditanya oleh Allah, falyu'idda lis-su'ali jawaban, maka siapkan jawabannya. Kalau udah tahu mau ditanya, siapkan jawabannya. Wong kita itu kalau punya pekerjaan, ada yang jadi pejabat dan jadi ini, nanti di laporan pertanggungjawaban itu sudah mempersiapkan jawaban ketika ditanya oleh peserta yang lain. Pasti ini kemana ini kok ada pengeluaran segini, itu sudah disiapkan jawaban. Tapi kita tidak pernah mempersiapkan jawaban ketika nanti seumpama kita akan ditanya oleh Allah. Makanya orang yang sadar dengan hal ini nggak berani Pak mau melakukan hal-hal yang tidak baik. Setiap dia akan melangkah, dia mikir nanti kalau Allah tanya ke saya, apa yang mau saya buat jawaban. Setiap kita akan berbuat, kita akan sadar nanti kalau Allah bertanya apa jawaban saya. Nggak jadi. Tapi orang yang lalai dengan hal ini, seakan-akan nggak akan diminta pertanggungjawaban, seakan-akan nggak akan ditanya lagi. Ya sudah, apa saja yang ingin dia lakukan, dia lakukan. Cari jalan pintas, yang penting dia berhasil, semua ambisinya tercapai, tidak mau tahu dari jalan apa dan dengan cara apa dia lakukan. Kenapa? Karena dia tidak ingat dengan hari-hari di mana nanti pengadilan Allah akan tegak berdiri dan semua orang wa atihim yaumal qiyamati farda wa atihi yaumal qiyamati farda, setiap orang akan menghadap kepada Allah satu persatu dan akan ditanya semuanya oleh Allah, dan kalau tidak bisa menjawab itu adalah kerugian yang sangat besar. Nah, ini hal-hal yang berkaitan dengan bulan Sya'ban. Jadi kemarin kita sebutkan, dilihat dari segi sejarah, bulan Sya'ban itu terjadi di dalamnya perpindahan kiblat. Kemudian juga hari ini yang kita bahas yaitu tentang laporan amal tahunan di bulan Sya'ban itu. Makanya pentingnya kita mengetahui seperti ini supaya kita bisa menutup amal-amal kita sebelum dilaporkan, yaitu dengan kebaikan-kebaikan. Baik, insyaallah kita lanjutkan lagi pada pertemuan berikutnya, yaitu tentang bulan Sya'ban. Oleh ulama disebut dengan syahrus salati ala Rasulillah, bulan bersolawat kepada Rasulullah. Mengapa bulan Sya'ban disebut dengan bulan bersolawat? Insyaallah bulan solawat, insyaallah kita akan bahas hal tersebut di hari Jumat yang akan datang. Semoga diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan sehat wal afiat, usia umur yang panjang, barakah fi taatillah. Semoga diberikan kesempatan dan kekuatan, istiqomah dalam kebaikan. Dengan istiqomah insyaallah kita berharap husnul khatimah. Mari kita tutup dengan doa di akhir majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستودعك ما قرأناه في هذا المجلس وما قبله وما بعده، فاحفظه علينا حتى ترده إلينا وقت احتياجنا إليه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وجمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعلنا ولا فينا ولا بيننا ولا حولنا ولا معنا شكيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم بارك لنا في شهرنا هذا شهر شعبان وبلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام وقراءة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.